Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла ду махкахошна массаьрга. Тахана 3-гӀа август ду вайна. Делахь 6-гӀа августехь нах цхьа шен гӀуллакхашка а болу дела, хӀара мукъа де долу дела. 6-гӀа августна, 2016-гӀчу шарахь, гӀала чу а дахана, вайн паччахь Асан коьртехь волуш, йина джихад операцина тӀеоьзна тахана, и де дагадоуьйтуш машенаш хаьхкина, нохчийн байракхаш эбна, Францера шина гӀала чекхдевлла вай. ТӀаккха Францера массо а маьӀӀера машенашка хьабаьхкина, вайн накъостий бу кхузахь. Кху юкъахь дакъа лаьцнарш, хӀокху автопробегехь дакъа лаьцначарна юкъахь, цу 2016-гӀчу шарахь гӀала хьайоккхуш, цуьнан операци юкъахь дакъа лаьцнарш бу кху колонни чохь хилла кху шарахь. Да, иштта цунна ният хӀун дара шуна аьлча, цӀа далахь, дуьнен тӀехь гӀарабевлла бина болу тӀемаш юкъахь шайн инзаре хилар, шайн чӀагӀаллица догӀуна, цара уггар гӀарабаьлла, и саннарг кхин бан а боцуш, иштта цхьа латар хилла вайн Дала толам белла, вайн Дала аьтто бина, иштта цхьа сий дина де ду иза. И дага а доуьйтуш, и де газа а тахана тӀекхуьуш болу кегий чкъурана, царна иштта де хилла а хоуьйтуш, царна иштта церан кхиаман, шайн патриотический кхиаман догӀуна, царна иштта пайда а хир болуш, вешна а догӀуна, ваьш муьлш ду диц ца долуьйтуш, вешан мостагӀашна а ваьш диц ца долуьйтуш догӀуна, тахана вай деш далахь, вай юха и санна догӀуна, Дала мукъ лахь, вай сатуьйсуш хилар, иштта толаме дийна вай сатуьйсуш хилар, массо а хӀума чу а лоцуш, иштта ният долуш, вай дог-ойла йоьжъяций хоуьйтуш, иштта ният ца догӀуна, тахана машенаш хаьхкина вай догӀуна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дагадайта лаьа суна шуна тахана, вежарий, нисса шо кхаьчча шуна, шо хьалха догӀуна, вай ваша Юсуп Темирханов гелгина. Вай нохчийн къоман йишина тӀекхевдина волу, вай нохчийн къоман сий тӀекхевдина волу Буданов Делан мостагӀа догӀуна, цунах чӀир эцна волу. И дӀаваьлла шо кхаьчча тахана, шо ду шуна нисса тахана. Уьш цхьаьна нисделла вай, хӀара беза бутт бу, хӀара и вай ваша дӀакхелхина де ду, вай тахана бина болу болх, амин. Вай тахана бина болу болх, 6-гӀа августан кӀелеран бина болх бу вай иштта. Дала мукъ лахь, кхуза веанчунна боккха мел хир бу. ТӀаккха цу хьокъехь тахана жима дистал дагахь ду. Седам дуьхьал цо вистхила а догӀуна, дерг ала а волуш догӀуна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ша толам баьккхина долу дийнах лаьцна ца дийцича шорта, интернет чохь видео, ша долу хӀума ду, дакъа лаьцна къахьегча цу хенахь шу а ду. ТӀаккха и хилла дерг, хьалха ша дерг а шуна дика дагадогӀу. Делахь суна хӀокху дийнахь цхьа мехала хеташ дерг хӀун ду аьлча, иштта цхьа бусулба нах вовшахтухуш, вовшах а кхеташ, шайн цхьа барт буй хоуьйтуш, шаьш цхьана, шайн цхьана лааман тӀехь буй хоуьйтуш, кху шайн хьалха дӀабахана болу, шайн некъ а гойтуш дӀабахана болу шайн вежарий царна биц ца беллий хоуьйтуш, тӀаккха церан уьш хӀинца церан новкъа тӀехь шаьш дӀабаха кийча буй хоуьйтуш, иштта де ду хӀара. Керста нахана, вайн мостагӀчунна, вай халахуьйтучу де а ду иштта вай вовшах кхаьчча, хӀунда аьлча Дала дуккха а метташкахь, аяташкахь хьахийна а ду, бусулба нах цхьаъ хиларх, бусулба нехан барт хиларх, керста нахана ца дезаш хӀума ду иза, мостагӀчу хӀетте-ветте а басниг. ХӀунда аьлча церан болх вайна юкъахь бекъам бан, вай барт а бохабан, вайна массо а агӀор цхьацца иштта идеологи, вуьшта идеологи, хӀарий, важий бохуш, тӀаккха разделяй и властвуй бохуш, вай декъар и бу церан болх. А вай болх а дуьйхьна иштта хӀара санна долу дийнахь вовшах а кхетта, вай цхьаъ хилар дӀагайтара, и царна дуьйхьна юха а тӀаккха а, как, муха эр ду иза, эшам бу-кх и царна шеко йоцуш. Цара дуккха ахча дой, Делан новкъара нах галбахархьама, Дала аятехь билгал ма даккхара. Дуккха ахча дой цара, дуккха средстваш йой цара. Амма бусулба нах иштта вовшах а кхетий, шайн барт буй хоуьйтий, и цара мел йиллинарг, царна цхьа эрдагӀаш санна, дӀагойту. Цундела иштта и мехала хӀума ду хӀокху дийнахь дерг а, кхечу дийношкахь дерг а, бусулба нах цхьаьна хуьлуш долу дийношкахь дерг. Цхьана аятехь Дала билгал ма-даккхара, бусулбанех масала, и цхьа дӀайийна латта тӀехь хьалаяьлла йолу, цхьа дӀайийна хӀума кӀа делахь, кхин елахь, и хьалаяьлча дуьйхьна, и дӀайийначарна уьш цец а бовлуш, хаза а хеташ дуьйхьна, и жим-жим хьалайолуш, гӀарчӀ йолу латта тӀехь дӀа а чӀагӀлой, цхьатерра дӀахьоьжуш, цхьатерра цхьаьна а йолуш дуьйхьна, и дӀайийначарна чӀогӀа кхаъ хуьлу цунах боху, синтем хуьлу боху. Иштта ду боху бусулба динехь масал дуй, уьш цхьаьна хилар, уьш цхьатерра уьш хилара, тӀаккха уьш Делан новкъахь вовшийн гӀо деш уьш хилара, тӀаккха оцу бусулба нехан и дӀайийна йолу хӀуманна санна, нахана цунах эшалла хилар. ТӀаккха керста нахана тӀехула тӀе дуй хьуна, ليغيظ الكفار дуй хьуна, оцу керста нахана ду мостагӀчунна, цунах церан даган цатам хуьлу цунах. Иштта и ду-кх суна хӀокху дийнах мехала долуш долу хӀума тӀаккха. Вай дӀабахана вежарий дагалацар ду, тӀаккха тахана хан дӀа мел йолу уггар дика-диканиг хьалха а волуш. Иштта пайхамарца хьадисашкахь дийца ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика-диканаш хьалха дӀа ма боьлхий. ТӀаккха юха и санна, царна тӀехьа и саннарш уже дуй хьуна, кӀезиг хуьлу, кӀезиг кхочуш дуй хьуна. ТӀаккха царна тӀаьхьа цара гайтина долу хӀума вайна тӀаьхьа тӀебогӀучарна дӀадала, тӀаккха вайна диц ца дале хаийта иштта дан ду-кх. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха вогӀуш волу саг соьга хаьттина дац. Иза керста нехан, оцу вай мостагӀчун, вай хӀинца, вай хӀуманна тӀехь дуй хаийта, вай диц ца дале, вай доьхна доций, вай шадерг а хӀокху дуьнено дӀа а озийна, и шадолу хӀума диц а делла, хӀокху Европе хьа а даьхкина, тӀаккха хӀокхара хьалуш долу социал тӀе а хевшина, всё, хӀинца тхуна кхин хӀумма а ца оьшу аьлла, кхузахь иштта доций хаийташ дуй? ТӀаккха хӀокхехьа вай цхьа беш болх буй хоуьйтуш, иштта оцу нийят цӀийна кхуза веана волчун цхьа а шеко йоцуш, Далла гергахь и мелехь хир ду аьлла хета суна, тем более хӀара Зулхьиджа 10 дийнах, уггар деза деношкахь 10 де ду. ХӀокху 10 дийнахь йина йолу Ӏамал, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар еза Ӏамал ю аьлла. ТӀаккха шега хаьттича, Делан новкъа къахьегарал еза ю иза аьлча, жихӀадал деза ду иза аьлча, цул а деза ду иза аьлла, цу новкъахь ара а ваьлла, шен бахам цӀийна ара а ваьлла, я бахам боцуш, я шен са а доцуш, то есть оцу новкъахь дӀакхелхинарг ву оцу дийнахь, оцу деношкахь. ТӀаккха иштта ду хьуна, ахь нийят а дина, хьо бусулба нехан барт хилар, бусулба нах вовшийн безаш хилар ду хьуна, тӀаккха бусулба нах шайн хӀуманна тӀе юхабовла ца хилар ахь дӀагойтуш хилар, иза Ӏибадатех цхьа Ӏибадат дуй. ХӀунда аьлча оцу керста нахана ду хьуна цатам бар дуй, дашца дина, тӀаккха лелаш, цхьаболу Ӏелам наха даже керста наха цхьа мохк хьабаьккхича, хӀун олуш хилла хьуна аьлча, кхин дан хӀума дацахьа, шайн къоман юккъара бусулба дино шайга бохуш долу Ӏадаташ аша лелора, тӀедухар аша лелора, царна дуьхьала иза а гӀазот ду шуна олуш хилла. Масалан, керста наха цхьа мохк хьабаьккхича, шайн культура цӀийна хьа ма богӀу аша. Цунна дуьхьала ахь чисто ду хьуна тӀеюхар, тӀедухарца, леларца, гӀиллакхца ахь деш дерг а гӀазот ду олуш хилла. Цундела иштта оцу нийят цӀийна кхуза веанчун, хаза нехан санна мела хир бу аьлла, хета вайна, са а туьйсу вай цу хӀуманна, Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха пайхамарца, Делера салам хуьлда цунна, Ӏелам наха билгалдоккху иза Ӏийд долчу хенахь. И Ӏийд ламаз, масалан, гӀурба хуьлу иза, я мархадоста де хуьлу иза, нах маьждигехь деш ца хилла цо Ӏийд ламаз. ХӀунда? Аренца деш хилла цо, мусалла олу иштта, аренца нах хьала а гулбой. ТӀаккха цо цига кхойкхуш хилла, шен асхьабашка олуш хилла, шайн чуьра, шайн мел болу зударий хьабалабе олуш хилла, кегийнаш, баккхийнаш, тӀаккха вогӀу мел берш. ХӀунда, Ӏелам наха хӀунда боху иза? И бусулба нехан дукхалла церан цхьаъ хилар керста нахана дӀагича ду хьуна, бусулба нах озало дийр. ТӀаккха бусулба нехан барт буй хиъча, тӀаккха цара лелош долу хӀума кхечу кепара, церан сий, лерам а кхечу кепара хуьлийла. Иштта цу хӀуманна, цу Ӏалашонца йина хилла аьлла. Цундела вай иштта сих-сиха вовшах а кхеташ, вай барт буй хоуьйтуш, вайн юкъахь ду хьуна, вайна ма-дийццара ду хьуна, вовшех цхьа оццул дац, къаста а къаьстина, вай цхьа мостагӀий хила доций хоуьйтуш, иштта оцу нийят цӀийна вай деш хилчахьана, хӀара санна долу денош вай дагадохкуьйтуш хилчахьана, мелехь хир ду и, Дала мукъалахь, цхьа пайда боцуш я дуьсур дац аьлла, сатуьйсу-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Сайд Ахьмад, даим санна, дика вистхир ю, Дела реза хуьлда. Дагана асар болуш. Нах дина, нах Насир, Алан. Да. ЧӀогӀа виссалла хезар дац. Дуьне инзарча, баьккхина боккха толам бу хӀара, тахана, Хьуна история. Шен тайпана дуьйцур ду, тахана вайн дуьйцур ду. Иштта хӀара диц ца дан. ТӀаьхьенна тӀебогӀучарна, хӀара кхин дӀахьур долчарна, хьан жимачарна пример дай. Вовшахкхетта вай кхузахь ду. АллахӀ Дала хӀара вайна ду хьуна керста ду, луьжа деш, вайн тӀехь йина долу къизалла йиц ца ян. ТӀаккха ният долуш. Кхин хӀара кхин дӀакховдо ният долуш, вовшахкхетта ду вай. Кхин тӀе тхо хӀума дац ду, АллахӀ Дала тӀаьхье берза. ТӀаккха ша 6 августах лаьцна а ду хьуна, цхьа жимма эр дара ас. Иза Сайд-Ахьмадс ма-аллара, коьртаниг вай барт беш де хилар ду иза, цхьа шеко йоцуш. Вуьшта цхьа дика хӀуманна тӀехь, масалш тӀехь ма кхуьу, хьалха уьш долу чкъор, дика масалш тӀехь кхуьу иза ду хьуна. ЙохӀкӀам болу масалш тӀехь а кхуьу иза ду хьуна. ЙоӀ дерг къайла хьо вай, цхьаьна деза ма ца деза и ду хьуна. ЙохӀкӀам болу, сийлахь долу хӀума деза, деза вайна, цу тӀехь масалш тӀехь кхиа кхуьу вай, иштта дийца а дуьйцу вай. Цуьнца нисбалийта тӀекхуьуш иштта. Вай вешан а ду иштта. Вайна гинарш галли ду хьуна, имам Шамил зама юьйцуш, цу хенахь хилла къонахой буьйцуш, имам Шамил хилла наибаш буьйцуш, бойсхар вуьйцуш, тӀаккха цул тӀаьхьа баьхкина болу вай ницкъ еш вай Илдисанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа баьхкина обургаш, Кхарачой, Зелимхой, Хасо бист кхаччалц уьш буьйцуш. Цу масалш тӀехь кхиъна ма дуй вай ваьш а ду хьуна. Бехк ма биллиш, ма хьехна тахана цхьа жимма йиш хилла сан. Цундела хӀинца вай тахана хӀара де дагадайта лаьа суна кхин цкъа а, хӀара ма Сайд-Ахьмадс ма-аллара, интернет чохь дуьйцуш ду кху дийнахь лаьцна шорта информаци ю ду хьуна. Делахь вай багахь аьлларг гӀолехь хезаш хуьлу ду хьуна. Хьо дуьнен тӀехь хилла тӀемаш юккъехь, хӀокхунах тера тӀом бан а бац ду хьуна. Со истори Ӏилманча а ву ду хьуна. ХӀокхунах тера тӀом бан а бац тахана. Ю боху онда пачхьалкхаш ю, керстанийн пачхьалкхаш, цара шайн тӀеман академияшкахь Ӏамош бу и тӀом. Цунна инзар хиларца ду и операция, жихад август, 6 августа хьайна йолу. Ӏамош бу юха шайн историшкахь буьйцуш а бу, хӀокху хӀинца Франци махкахь ду вай. ХӀокху французий ду кхунах арадаьккхина, «100 великих сражений» аьлла ду хьуна. Цу юкъе биллина бу и тӀом, дац ду хьуна. Дуьнен тӀехь вай ойла йича, Дала хӀара дуьне хьахоьжна мел дукха тӀемаш хилла, мел инзаре тӀемаш хилла. Уьш массарех царах баьӀ тӀом хьакъаьхкича, царна юкъе бахийтина уьш бу иза. Делахь царна юкъехь уггар къаьсташ бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай тахана барамаш бийца даьлча, вайн гур ду и цул чӀогӀа барам болуш, цара багарбина баьӀ юкъахь цхьа а хир бацара. БаьӀ юкъахь цара хьалха ца баьхкинехь, вайна хьалхара буй хаьа вайна ду хьуна. ТӀаккха вайна хаьа иштта ду хьуна, муьлхха а цхьа сийлахь тӀам тӀехь хилла болу нах, церан шен къоман юкъахь велла дӀаваллалца а, велла дӀаваьллачул тӀаьхьа, юха тӀаьхьа шен цӀе яккхарца а сий хуьлу, дӀабаханчеран хета а хуьлу, дӀакхелханчеран, бисинчеран а. Вай элчан заманахь, Делан салам хуьлда цунна, ду хьуна, цу хенахь Бадрехь тӀом бинчарна шен особый привилеги йолуш хилла асхьабаш юкъахь ду хьуна, хӀунда аьлча Дала доссийна цу хьокъехь ду хьуна аяташ хилла. Иштта массо заманахь шен цхьа сийлахь долчу дийнахь, оцу юкъахь дакъа лаьцнарг, цунна шен кепара и стаг гал ца валахь, Дала бохуш дерг воха ца вохахь, шен кепара шега лерам бохуш оцу дийнахь хилла аьлла, иштта Ӏадат ду и массо а хенахь, массо а къоман лелаш ду хьуна. ТӀаккха вай тахана аьтто бац, хӀунда аьлча вай хьал вайна девза вай, эшаман кӀел дахана къам ду вай, делахь дог-ойла йоьжна къам дац вай, Дала мукъ лахь. Цундела тахана уггар хьалха цӀахь тахана и де дийца а йиш йоцуш, и хьахо йиш йоцуш, цу тӀамехь дакъа лаьцна цӀахь Ӏаш болу, уггар хьалха боху ас уьш ду хьуна. Цул тӀаьхьа махкара арахь берш олу аса, Дала декъала дойла шу, Дала сий дойла шу ду хьуна, цу дийнахь, оцу тӀам кӀел, оцу халон кӀел даха а дахана, догӀа а ца дохуш, чекхдевлла, Дала сий дойла шу аьлла. Цара и ала лаьа суна, чевнаш хилча, цу дийнахь Дала чевнаш декъала дойла шу ду хьуна шуна, хьо новкъа догӀа а ца дохуш, шу чекхдовлахь, эхартахь шуна теш хуьлийла шу цу дийнахь хилла чевнаш. Иштта массо а гӀазотехь хиларш ду, делахь тахана именно хӀара де билгалдаккха арадовла цу дийнахь олу ас ду хьуна. ДӀакхелхинарш а гӀазоташ, Дала декъала бойла уьш. Буха дисина вайна шапаӀат дай бойла уьш ду хьуна. Иштта иза и масал кхоъ ду вайна, вайна хаьа, кегий нах, доьзалхой, ахь багахь дийцинчуьнца кхуьуш бац, ахь лелочух масал хуьлуш кхуьуш бу и кегийрхой, хьажа хьожуш. Иштта тахана вай хӀокху дийнахь арадевлча, вай дӀагайташ, хӀара де вайна сийлахь дуй, хӀара де вай вовшах туху де дуй, хӀара бусулбанех Дала сий дина. Дела цхьа шеко йоцуш, Делан лаамца. Дала вайн къинхетаме бӀаьрг шен тӀехьажний бен, вайн къинхетам бина шен маликийн эскар вайн даийтиний бен, Дала вайн азалехь догӀуна и толам язбиний бен, вай и толам баккхабелла ца хилар, и тӀехь вай шеко яц. Дала вайн сий дина долу хӀара де, вай бусалба нахана бертан иштта дагалоцуш хилча, цундела аса дийнахь долу массо а хӀума иштта хьахо лаьа суна догӀуна. Аса хьахоза диснарш далахь а, уьш аша тӀе дагадоуьйтур догӀуна. ТӀаккха и кегийрхошна уьш гича, вай и лоьраш гича и де догӀуна, вай дийца а ца оьшу, цара лорур ду и де догӀуна. И де, и санна долу денош, кхидолу вай сийлахь долу денош лорур ду цара. Уьш ларарций цу дийнахь вовшах бетталур бу уьш, барт хир бу церан Дала мукъалахь догӀуна, марзо хир ю. Нийсонна тӀегӀертар, Делан дашна тӀегӀертар хир ду Дала мукъалахь. Иштта долу сийлахь долу денош ций и беркат го вайна хӀокху денах догӀуна. Иштта дара суна ала луург, кхин цхьа муха ма тӀе олий догӀуна. Салам алейкум. Мегар ду тӀаккха, шуна даьхкина долу кхуза дакъа лаьцначарна, шуна массарна а Дела реза а хила. Амин. ТӀаккха вай барт буй баций баьхча, вай барт бу. Цхьа бохам тӀебеача, цхьа бохамо кӀелваьхча, оцу бохаман бахьанаш лоьхуш, цхьа жимма кхетамаш бекъабала а буьйлало бахьанаш бес-бесара гарца. Уьш дийцарца догӀуна адам къийсалуш хета. Делахь вайна хаа ду шуна, вай Дала мукъалахь барт боьхна а дац, я дог вежна а дац, деккъа цӀена оцу бахьанаш мичахь хила те вай Делан бӀаьрг беда, вай Делан оьгӀазло хила те, я вай Дала зера хила те бохуш. Бахьанаш тӀекхера лаар доцург, цара кхетамаш хӀинца вай дуьйцуш хилар бен, дискусси хилар бен, Дала мукъалахь вайна юкъахь кхин къовсам ма бац, вай Дала мукъалахь вайна юкъахь барт ма бу. Жимма Дала вайна аьтту неӀарш йиллинчу дийнахь, и вай барт буй, вай массо а къомана а, массо а дуьненна а гур ма ду Дала мукъалахь. Тахана хьалхе ду иза, тахана и хӀокху дийнахь дӀахьаьжча ган хала ду иза догӀуна. Дуй те олий хета, шеконашка а эго, шайтӀанаш, аӀузубиллахӀ. Шеко яц, Дала вайна аьтту неӀарш йиллинчу дийнахь, сан шеко яц Дала мукъалахь, иншааллахӀ. Массарна гур ду и вай болу барт, вай къоман болу барт даим хила болу догӀуна. ТӀаккха Дала мукъалахь догӀуна. Дала вай маьрша а дохийла, вешан махка дайдойла вай догӀуна. Дикачун орца долу вай маьрша хилийта догӀуна. Вешан махкахь догӀуна диканиг кхиош хилийта вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Шу кхел дац, ас кху тӀехь дӀадерза догӀуна. Массарна. Отдельно, что.